Produk kreatif dan inovatif SMK Negeri 3 Surabaya. Kulkas portable dari styrofoam. Produk inovatif ini memanfaatkan styrofoam box sebagai bahan utama. Cara pembuatannya sebagai berikut. Siapkan alat dan bahan. Pasang fan pada heatsink. Lalu, tempelkan peltier dengan menggunakan pasta thermal pada heatsink. Kemudian, lekatkan heatsink dengan fan kecil. Setelah itu, lubangi box sesuai ukuran heatsink. Pasangkan komponen yang sudah dirangkai pada styrofoam box. Rapikan sistem pengkabelannya dengan menggunakan lem tembak. Solderlah ujung kabel sesuai kutubnya. Pasang termometer sebagai indikator suhu. Untuk lebih dingin, kita gunakan double fan. Setelah dirangkai, hasilnya seperti ini. Kulkas portable ini menggunakan power supply dengan output 12 volt. Sambungkan kulkas portable pada power supply.